Nyob zoo na yom, nyob zoo rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Zoo siab hnub no kuv kuj rov qab muaj sij hawm los nrog nej tham dua thiab yom, zoo siab ntau. Kuj yog tau ntev ntev lawm, tau ob peb lub hlis no kuv kuj tsis tau tso cov clip video rau nej sawv daws saib yom, los thov txim ntau ntau thiab. Ua tsaug ntau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus nej kuj tseem caum caum txhawb txhawb nqa kuv thiab. Pom kawg tib txhua txhua hnub kuv kuj yeej, txhua txhua zaus kuv ua clip tso kuv yeej tuav keyboard tab sis hnub no tej zaum kuv los zaum nrog nej sawv daws tham xwb no yom, txhob xav li cas na. Twb yog tias wb ho muaj hauj lwm ntau ntau thiab tsis tag li ntawd los ib qho los kuv lub niag qhov toj ib yam peb kuv siv xov tooj thaij na yom, ces kuv yuav tsum muaj lub qhov toj ntawd coj los ntsia phaj nrog hauv keyboard los mus ces thiaj li ib yam tias mas thwb xiam na yom, los yog tias kaw suab sab hauv tuaj mus na, ces kuv lub qhov toj nws muaj npa ham lawm, ces thiaj ua tsis tau live clip rau nej sawv daws tau saib thiab txhob xav li cas rau kuv thiab yom. Tej zaum nej txhia xav tias o ntes tsis pom nws tso clip tawm li xyov nws puas yuav siv tshooj no lawm no na yom, txhob xav li ntawd na yom, kuv hais twb yog tias muaj hauj lwm thiab ho tseem qha lawv cov niag nkauj thiab los thiab tsis tag li ntawd los ho kuv lub qhov toj ho ua li ntawd lawm no yom. Kuv lub niag qhov toj xais, ua txoj xais na yom, ua txoj xais yus kaw kaw nkauj na, kaw ib yam li tias kaw suab mas thwb suab phaj ntsia ntawm keyboard los rau mus rau lub xov tooj na yom. Ces muaj npa ham lawm ces kuv nrhiav yuav tsis tau li no yom, ces hnub no kuv thiaj ua clip los rau nej sawv daws tau saib me ntsis tso nej txhob xav li cas rau kuv thiab. Txawm tias hnub no kuv los nrog nej zaum tham no xwb los nej txhob xav li cas. Yam li kuv hais ntawd yog kuv txhob muaj hauj lwm thiab kuv lub niag qhov toj xav ua li ntawd ces tej zaum kuv tseem yuav ua clip rau nej saib. Ho tej zaum xij no mus kuv yuav ua clip ntau mus los yom, nej ho sawv daws nej ho txhob tso kuv tseg thiab nej ho pab pab txhawb kuv thiab yom. Kuv los kuv tseem xav tias yuav ua kom tau ib txoj nkauj rau hauv thiab yom, thiab kuv yuav ua cov nkauj karaoke na yom, ua cov karaoke nkauj nrawm ib yam li xab maim no nej ib txhia kuj nyiam hu yom, ces kuv tseem yuav ua cov ntawd thiab. Tsis tag ntawd los yog leej twg ho xav yuav suab xab rau keyboard Yamaha txhua hom txhua lub no kuv muaj tag nrho na. Es txhob siab deb thiab ho hu tuaj rau kuv tau thiab, kuv tus xov tooj yog 02099622336, 02099622336 no yom. Ho kuv tus Facebook yog sau hu tias Ntaj Thoj Keyboard no yom. Tab sis mas neeg kuj puv tab sis mas yog nej hu ces nej hu tuaj tom Messenger xwb laib kawg yom. Ces tshwj xeeb sab plaws na, ua tsaug ntau ntau rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus nej kuj caum caum kuv los ua ntu zus thiab yom. Txawm tias muaj tej qho twg kuv hais yuam kev qhov twg thiab ho tsis haum nej sawv daws li cas los nej txhob xav cas rau kuv thiab ho zam txim pub rau kuv thiab. Ua li kuv hais niag nrog Nplog coj ntev ntev lawm ces tej zaum yus yuav hais lo lus yuam kev los kuj muaj, tej qho tsis yuam kev los kuj muaj thiab. Es txhob xav cas thiab. Hnub no ces los zaum nrog nej, txhob txwm los zaum nrog nej tham ua si xwb, tham pem ua si thiab. Teej tua tsis tshua xub phaj txhob xav cas, teej tua tsis tshua xub phaj thiab. Pab kwv tij lawm, kuv yog tus neeg xub phaj yom, yus yog tus neeg nyiam xub phaj. Rau qhov tias txawm nyob vaj tsev xwb los yeej xav teej tua kom nws zoo saib, tab sis mas hnub no ua laib li no xwb los txhob xav li cas thiab. Txawm kuv ho tus neeg tiag tiag ho zoo li no na yom, txawm tias nws ho tsis zoo saib tsis zoo rau qhov twg los nej ho zam txim pub rau kuv thiab, kuv yeej zoo no xwb yom. Plaub hau los ntev ntev kawg thiab kuj tsis tau txiav plaub hau li. Kuj yog khwv, yus kuj ua nkauj rau lawv thiab na yom, qhov tseem ceeb thiab muaj nqa tawm lawv kuj pem xej nqa tej ntawd thiab. Nej sawv daws npaj siab na yom, npaj siab saib kuv, tej zaum tom ntej kuv tus muam yuav tawm ib txoj nkauj thiab, nej ho sawv daws pab txhawb kuv thiab yom. Ho tsis tag li ntawd los kuv tseem yuav ua qhia keyboard txuas mus ntxiv na yom, nej cov phooj ywg caum saib kuv thiab. Kuv tseem yuav qhia vib thi teej caaj vab xaj, ib yam tias xaj caaj vab tsim cov xab tais ne yom, tsim caaj vab tsim xab tais rau yus siv kom yus paub siv li ntawd thiab. Tsis tag li ntawd los tseem yuav qhia nej teej kib taj mos lam, teej lub suab kib taj mos lam na yom. Raws li qhov nej puas pom kuv cov clip kuv lib lib ntawd na, kuv yuav qhia nej teej tias ua li cas kom nws Ces teej li cas kom nws thiaj nrov zoo li ntawd na yom. Kuv yuav qhia na. Sawv daws npaj siab saib thiab nej caum caum kuv thiab nej txhob tso kuv tseg thiab yom. Txawm yog tias ntev zog me ntsis los kuv txawm ntev, kuv tsis tau ua clip tso rau hov nej txhob xav cas rau kuv thiab yom. Twb yog kuv muaj hauj lwm li ntawd thiab tsis tag li ntawd los kuv lub niag qhov toj kuv ua kaw kaw ntawd ces nws muaj npa hav li ntawd lawm. Ces thiaj tsis tau los ua clip rau nej sawv daws tau saib xwb txhob xav li cas thiab. Li ntawd ne yog cov phooj ywg yom, kuv kuj tham tau ntev lawm thiab ces nej sawv daws ib txhia nej ho laj laj saib thiab ib txhia nej ho kuj tsis laj, ib txhia kuj ho laj laj saib thiab yom. Pom kwv tij los ces yeej yog tuav keyboard rau nej sawv daws tau saib ntau rau nej tau mloog tau saib thiab tab sis mas hnub no ho tsis laib tuav keyboard ces tab tom muaj sij hawm kho me ntsis no thiab. Kuv tseem yuav sim kuv cov ib co niag suab xab na yom. Kuv tseem yuav npaj sim kuv cov suab xab tshiab thiab. Yog leej twg nyiam saib kuv cov suab xab, xab pawj na yom, suab xab nplawm na yog peb Hmoob, pom cov kwv tij Hmoob lawv sau mas lawv sau tias suab xab nplawm tab sis mas yog hais tiag tiag ces lawv tias suab xiav xab na yom, xab pawj na yom. Yog hais lo lus tiag tiag kom raug laj kam na yom. Kuv tseem npaj sim na, kuv tseem npaj sim rau peb sawv daws tau saib tau mloog thiab. Yog leej twg nyiam los ho hu rau kuv tau na yom, kuv muaj txhua txhua hom na. Nqis rau cov Yamaha, cov keyboard Yamaha, PSR, txhua txhua hom. Tab sis yog nej yuav siv kom ntau ntau li kuv no ces kom laib txhij laib txhua no ces nej tsum siv cov 770, 970, yam tsawg tsawg ces 770 na yom. Yog qis tshaj ntawd hauv lawm no ces nws ntim tsis tshua laib ntau na. Ces kuv tso los ntsib li no xwb na yom, nej txhob xav cas thiab kuv, yog hais kuv kuj tsis muaj sij hawm thiab ces nyuam qhuav muaj sij hawm me ntsis vaj no ces txhob txwm los nrog nej, los zaum nrog nej tham ua si ib pliag. Ces muaj li cas los peb mam li sib ntsib dua lwm daim clip video txuas ntxiv yom, sawv daws nyob zoo na.